各位同学，这个是第二次的 offline. Untuk hari Rabu 29 April. So offline 这个看你很有纪律的啊。那么我的 estimate 我是预测你们有些是不够时间有时候因为没有同样时间上课，没有点名，所以就看看你自己是不是哪一类的同学啊。有些同学他很有纪律，他尽量会利用时间。那么有时候有些他真的是赶不上。anyway， 至少你知道你自己是哪一种了。OK， 好。那么这个是lanjutan daripada cerpen hypertensi ya pada hari Isnin， 是星期一的啊。那么这个是增加的。那么那个在我们的 buku kerja 里面呢，那个latihan呢，其实呢只是最基本的，所以应该要多做。那平常呢，我们在学校没有多做，因为我们跟着那个buku kerja 先跑。OK， 那么其实我们做那一个latihan是绝对是不够的，因为不可能我们做那个就出那个了，不可能的事。OK， 所以呢，这个才是真正的会帮助到你的。所以你做一次，这里面我看有5、6个latihan，全部关系到 hypertensi， 不同的 pendidikan。所以呢，你 go through 的这个呢，我相信你大体上你会懂得怎样去jawab，在不同的soalan那边，然后我等一下会给你讲解啊。所以我们去看一下，当然我不会一一讲解啦，重点讲解啊。OK， 那么这个是它的 nota， 那就是说的 hypertensi， 这个关系到它的nilai-nilai dedikasi, keinsafan, kasih sayang 啦，我们随便拿一个 kasih sayang 来看嘛。Ibu Aiman amat menyayangi anak-anaknya, yaitu Aiman, Akin, Fadila, dan Azila。那么你这里要弄清楚啊 ，nilai 你可以这样写。那么如果说pengajaran你要写又不一样一点点了，就是kasih sayang seorang ibu terhadap anak-anaknya， 然后才写contoh ibu Aiman 什么什么那些那个so 这个我们不看这个红色的pendidikan啊，那么你自己看，因为我们不够时间看，我们单单是讨论那个题目。那么你的功课呢，就是把题目跟jawapan抄好来。题目抄好了，jawapan有些是给你 point， 你把它连过去读过去，连过去变成 ayat 就够了啊。那么当然坐在你的布置 5A1 的是坐在布置5A1 的，也是在布置。空少是那么厚的，那么5S1时候或者是5S2，你可以做在 aspect。那记得，可以做功课，不是给纯粹是要给老师看，给消防查，不对。OK， 我们是公派的，我们要懂这个是在做听跟做功课方面，你都已经掌握了那个很多的知识了，所以你在这个过程一定要为自己。你在做功课也是为自己，所以你做功课的时候，就一定是要一个人在那边静下来做的，然后自己跟自己对话这样monologue 这个刚才老师讲什么，这个可以 extend 去什么东西或展去怎样讨论什么，所以这个只要带过去，如果听不清楚可以 repeat 因为我们会 send you OK， 来，我们来看这个andaian dibuat era kamu telah baca, OK, cerpen hypertensi ya. Jadi sekurang-kurangnya kamu tahu sinopsisnya, OK, jalan cerita. OK， jadi kita hanya rujuk kepada soalan-soalan。那么你的工作就是抄soalan跟那个jawapan在抄的时候你跟我读，然后去 menghayati 它的东西Oke,我们看 berdasarkan pendidikan di atas dan dengan kesan terhadap alam sekitar akibat kegiatan pembangunan。如果讲到kesan，那么这个几个 point 你可以来运用一下。那么这个全部在里面有的拿了这个是kefahaman Lereng bukit yang sudah tempang, OK， dan pincang 就代表已经cacat了就是说不完善了，冰呛是代表不完善、不完美了，就是这边有洞，那边光头这样Lereng bukit menimpai banglo di lereng bukit， OK， 就是好像倒下来了
OK， 雷人不给yang runtuh啊，这个全部不是你自己想的，全部在里面有的，所以只是拿而已，所以我不讲多了，这个不需要老师教的，这个你会的。第二，sekiranya Anda ialah pemaju projek perubahan kawasan tanah tinggi, apakah strategi yang wajar dilakukan？这里有 strategi 是一定有2个3个了哈。untuk mengelakkan berlakunya kejadian tanah runtuh di kawasan cerung atau lereng bukit. 啊，这个就考你了，这个就我要跟你谈了。OK， berikan 3 strategi。如果他没有讲3 strategi 3分，你给他3个已经 maximum 了，不用给4个5个啊，我讲过很多次了。OK， 但千万不要给1个啊，一个你就变成那少分了啊，肯定是potong markah了，就不够分了啊。OK， 第一 membuat tembok batu konkrit 啊，那个 tembok 通常我们去 Cameron Highland 啊，或者是 Highway 啊，或者是你会看到旁边有建上去那个 cement 呢，有没有？ atau penahan tanah 啊 daripada runtuh， 有些没有 cement 呢，它是种草上去的，有没有？啊，这个叫做 penahan 啦。OK， menanam tanaman penutup bumi di lereng bukit 就是刚才我讲的， mengekalkan pohon prima asal atau induk di lereng bukit， 就是它原本的那些植物呢，我们就让它可能开路的时候，它可能发展的时候，它就尽量保持不要去kacau到啊，不要去乱到它，所以尽量kekalkan啊。pohon prima 就是原本的主要的那个。So 这个呢，你可以把它连起来，写成完整的句子你可以写那个完整的句子，就是antara strategi yang wajar dilakukan untuk mengelakkan berlakunya kejadian tanah runtuh di kawasan cerung atau lereng bukit ialah dengan membuat 什么连下去啊。所以你如果写好了，就代表你已经掌握了，是吧？ Oke, di sang huraikan satu teknik penceritaan yang terkandung dalam petikan dan satu teknik penceritaan lain. 这个就应该很多人会细告表的啊。如果 teknik penceritaan 是什么，你可能还不大清楚。OK， 改次我们来跟你看一下那空杀的东西，应该是你崩坏的话，应该要掌握的，但是应该我看一半了哈。 OK， 来 teknik pemberian， 什么是 teknik pemberian？ 如果你读到这个 teknik pemberian， 你都不懂什么意思的话，我跟你讲，你很危险的你至少你懂了 teknik pemberian 是什么东西来。那么从多年 ，OK， 我现在告诉你，它的意思就是直接的告诉你叫做 teknik pemberian。简单来讲，好像我们看部戏，有没有？看部戏还没有戏开始的时候，才开始做的时候，他有跟你说明，这是民国72年，那么反清什么什么一大堆的先解释讲了，然后过后开始做戏了。这也是 teknik pemberian， 就是 pemberitahuan secara langsung。记起来，不会，现在已经进步了，你就掌握了pemberian Contohnya penulis memeliharakan keadaan bukit di kawasan rumah kediaman Aiman yang gondol itu kuang-kuang akibat penerokaan dan pembangunan. OK， 这个是他给例子，一定要给例子OK， satu teknik penceritaan dalam keseluruhan cerpen， 就是整篇，不是这一个 petikan 罢了，整个 cerpen 里面。teknik dialog 懂哦 ？dialog 是对话顺便告诉你 ，teknik dialog 是对话，然后自己跟自己对话叫做 monolog。monolog 也分2种，一个是 monolog， 一个是 monolog dalaman。简单来讲 ，monolog 是自己好像问自己，我该不该去？不懂这样，其实在自己在反思，在讲，自己讲出声音来。那么 monolog dalaman 呢是心里面对话，外面人听不到声音OK， 好。那这里写说 contohnya dialog di antara Aiman dengan Cikgu Farida berhubung dengan teori gravity yang diperkenalkan oleh Isaac Newton OK 好那么这个完了这第一篇这个第一篇，那么第二篇他又给你另外两答案，我们来看一下 bagaimanakah teori gravity wujud OK， 那么我们可以写
Apabila pada suatu hari Newton begitu takjub yang hauci ya, melihat sebiji apple gugur. Sorry ya, gangguan. Okay, so pada pendapat anda, okay, tiga warna dari peristiwa ini timbullah idea dan pendapat tentang teori graviti ya, tentang teori graviti. Okey, pada pendapat anda, apakah kepentingan sains dalam kehidupan manusia pada setiap hari？OK， 那么这个就要自己想的咯。3分当然我们尽量给了哈，尽量给。OK， 有什么penting？ Kepentingan sains dalam kehidupan manusia pada setiap hari ialah dapat mencegah dan mengubat penyakit melalui penciptaan ubat-ubatan dan serta peralatan perubatan berteknologi baru. Selain itu, memudahkan komunikasi dan pemindahan maklumat dengan lebih cepat dan berkesan. 第三个呢，menjadikan proses pengajaran lebih menarik dan berkesan。其实不止这3个，总之它最重要就是meningkatkan kesejahteraan manusia dari semua aspek呢。dari segi kesihatan 第一个它的就是dari segi kesehatan 呢，第二个是 telekomunikasi， 第三个dari segi pendidikan。其实不止这3个吧，对不对？还有很多东西的。那个的segi 那个别的 aspect social economy politik 的这个都会帮助啦，尤其是 social economy 是可以因为有跟 science， 那么我们 productivity 增加 ，OK， 然后那个 backer 了也会这个是提供给你去思考啊。Okey, nombor 3, huraikan satu latar masyarakat terdapat dalam petikan cerpen di atas dan satu latar masyarakat lain terdapat cerpen tersebut yang tidak terdapat dalam petikan. OK， 这个就是latar masyarakat， 我叫你抄的latar masyarakat。OK， 那么来看看一下，satu latar masyarakat dalam petikan di atas ialah masyarakat bijak dengan bidang sains， 谁？通常就是 Aiman 啦 ，OK。bijak dalam bidang sains kerana dia tahu tentang teori graviti yang dicetuskan oleh Newton. Nama lain okey, satu masyarakat lain dalam cerpen tersebut yang tidak terdapat dalam petikan ialah masyarakat yang bercita-cita tinggi. Contohnya Aiman menyimpan cita-cita untuk menjadi seorang angkasawan berjaya seperti Neil Armstrong. Okey, masyarakat penyayang terhadap ahli keluarga, contohnya 另外一个 Aiman Akhil 这些等等啦。masyarakat bertanggungjawab terhadap anaknya， 这个都有啦，这个不是老师教了。OK， 好，接下来这个第二段完了哈，第二个 latihan 完了，那么第三个 latihan OK， 那么我们看soalan berikan maksud berkontradiksi dan berkontras。 OK， berkontradiksi 就是berlawanan OK， berlawanan OK， 就是有对有错，有对有错 OK。 那么 berkontras 就代表就是反对而已，就是不赞成而已 OK。 so 两个的意思so 这边已经有给你答案了，所以你把它写成ayat lengkap。 Nombor 2, kanak-kanak pintar selalu diabaikan kebolehannya sehingga akhirnya mereka gagal dalam hidup. Pada pendapat anda, apakah peluang yang perlu disediakan untuk kanak-kanak ini agar mereka dapat mengekalkan kecemerlangan mereka？ 这里稍微停一停，思考一下。你看我们的 sistem persekolahan di Malaysia 没有一个 system 是给超好的头脑的同学，通常只是正常的。有没有？你看到外国，我们那有些同学可以跳 ，OK， 应该怎么说？读了6年级的，他已经读大学读完了外国有这样的system 呢，在马来西亚没有。那么很多时候呢，这种呢太过聪明的就其实是叫做 success 了，因为在这个 system 没有给你一家饭。那么怎么办呢？他问你怎么办？
So,我们这个juga cadangan menempatkan mereka di sekolah khas yang terdiri daripada murid-murid pintar saja. Okey, 这个是一个cadangan lah. Okey, 全国的murid pintar harapan dari ke地方. Memastikan tenaga pengajar yang berkelulusan tinggi dalam bidang akademik. 这个是说教导这些人呢，必须要有 high qualification 就是说不能他等下你教他是普通的。等下你有些东西人他问你问到倒倒，你完全不懂讲你的知识不是说你一定要每天进步那一种，所以很有压力的这个教这样的同学memberikan peluang mengikuti pengajian mengikut minat dan kebolehan pelajar. So 就是说要 create 一个 system 呢，就是说读书是为了根据他们的兴趣。OK 不是他们像现在的还要看你的马来文，你还看我英文什么，还要看那些没有什么关系的在外国的话，通常他们读书读大学也好，但是进去多数是修他有兴趣的主课。OK 就好像马来西亚，我们马来西亚的平常的老师去读的，读完一个大学的话要读35种科目。OK， 有些没有关系到你主科的，根本没有关系到，比如说 anthropology 第一年要读 anthropology 考古的东西，它根本跟你的主科完全没有关系的都要读。OK， 好，这个是增加你的知识第三 ，jelaskan satu pengajaran terdapat dalam petikan di atas dan satu pengajaran 这些我不讲了，这个你可以看pengajaran 什么那个是死板的不需要老师。我通常要教你的是第二题的，第二题就是 K8 的OK， 那么第三个latihan完了那么我们看第四个latihan。OK， nyatakan bukti bahawa Aiman Akil 这是一个人merupakan seorang budak yang jenis. OK， 那么他说dia sudah dapat mencipta formula sendiri walaupun baru berusia 8 tahun. 那么 dia juga mampu menyelesaikan masalah matematik tingkatan T5。那么这里我要告诉你mencipta formula 是什么意思呢？你就知道你是懂方程式，方程式是一种捷径。就好像你现在读书，你没有记到一个 formula， 是说用短短的时间，你有办法学到更多。每个人的那种学习的东西都不大一样的。有些人他要开着音乐读比较有效果。有些呢，他要静的，有没有？那你的 formula 是什么？有些人他在下午的时候他很爱睡，他要做数学。那么晚上去睡觉的时候，他要去读背的科目，比如说沈家乐这些要背。那么你有找出你们自己的方式吗？如果你还是蒙查查的，所以你就是不是属于很成功的同学了，因为他一定要找出一个就好像人家减肥，一定要找出一个 formula。什么时候新陈代谢会比较高？什么时候到晚上7点不应该吃东西了就是晚餐尽量7点。这个是最近老师学到了，跟你 share 一下罢了。所以他有学问的，不是说乱来，我喜欢来就来 ，no， 不是这样的。所以什么 mencipta formula 就代表他这个已经前面有pengetahuan， 然后他有这个出名 kebijaksanaan， 然后他会membentuk satu formula。formula 是为了自己，就好像我们的印东西一样，我们知道怎样好像 formula 怎样排这个电脑怎样去copy and paste 怎样然后会变得很美出来放什么颜色这个是一种都是方程式。顺便自己想想看你的方程式如何成功所以有什么那些比如说对你有害的，比如说很浪费时间无所事事的，然后老师在班上我就是5K1我有讲过一句就是 productive， 你记得每天醒了记得这句话。我今天要去睡觉的时候，我今天 productive 了吗？没有的话就是浪费了，浪费青春，浪费时间，浪费金钱，因为时间就是金钱。那么你现在浪费什么东西都影响到你的成绩，肯定影响。OK， 好，第二 gejala spontan sekolah sering berlaku dalam kalangan pelajar di sekolah。Pada pendapat anda, apakah langkah-langkah perlu diambil oleh pihak sekolah untuk menangani kes ini? 这个就是berkaitan dengan Aiman 他实际上有这个 problem， 当然有他的原因啦。所以从这个故事我们明白，有些同学的 bonding 呢，他不是纯粹是那种
说懒惰来上课，不是有些，所以我们说无风不起浪，有些东西呢，成熟的你要思考，为什么这个学生黄背，不是全部100%出于这个学生的问题学生你在想，学生去学校，他背后有父母，然后来到学校有朋友，然后在很重要的一个 element 就是有老师，那么这些全部有关系到，然后再来就是学校的环境，这几个东西都会影响到他喜欢不喜欢来学校上课。OK， 那么刚才讲了，那父母亲不 take care 他，也不管他，也没有时间去管他，那么变成他很轻松，很轻松就可以方便做什么的问题，这个是我们稍微谈一谈啦。那么第二呢，就是来到学校没有什么朋友，那么有些是没有什么朋友，那么当然他不想来学校，因为来这学校就好像被人家 orientate 时常被有这个也发生过那么他比他给人家丢地垃圾桶什么一大堆，然后他又不要来学校就是要给人家欺负。OK， 如果他是一个非常不错的，有很多朋友呢，他恨不得每天来上课。接下来就是老师，那么老师肯定也有跟他有 conflict 啦，跟他就是说有问题啦，两个有问题，那么他一看到那个老师就讨厌，老师看到也讨厌，所以他变成那种气氛就不大好了。所以一来就是不要，我不要去了或者是老师一直骂我这个也是一个例子了那么学校的这个那个叫做keadaan persekitaran有关系到这个是增加你的知识。那么有些同学有些学校他有给他很多学生，尤其是小学，他也给很多 game 给他们玩，好像那个蛇棋放在这个地下大画的大的，或者是跳格或者是有个地方在那边坐那边休息谈天所以他们来到学校很自由。当然那是在下课时间或者是放学了，或者是早上还没有上课的时候，所以学生很喜欢来，这个是增加你的知识所以这个增加了 bonding sekolah， 所以你有了这个知识，你就可以写它的答案。Langkah yang perlu diambil oleh pihak sekolah， 第一个就是这个是mengenakan tindakan tegas， 这个是其中一种这个不是10000人OK， tindakan tegas 就好像说我们不是有几天，然后一封信，然后到最后不忘有没有那个是 tindakan tegas， 这个是根据 peraturan 走。Selain itu, counselor perlu mengadakan sesi counseling terhadap pelajar yang penting kelas 这个是很好，这个是peranan counselor。这些有问题的要去了解他，然后怎样去解决，帮助他那个是最好的这是应该 counselor 这个讲的很对counselor 应该要做 ，OK 因为这个是他的工作，他有专才在这里，在专家是在这个bidang Seterusnya pihak sekolah perlu memaklumkan perkara tersebut kepada ibu bapa untuk sama-sama menyelesaikan masalah. OK， 我很赞成，就是说有些东西必须要家长跟校方一起配合很多 case 老师自己本身也碰过他这个孩子在家里有问题父母讲他都不要听，那么一起来见老师 OK， 那么我们在那边谈，我知道这个有问题了，不久我问候他一下，他会觉得我们学校很关心他，有什么他可以投诉 OK， 所以他变得还记得老师讲吗？那个 Abraham Maslow 里面其中有一个 aspect keselamatan 有没有所以这又该当这个是 Abraham asas 他apabila terasa aspek keselamatan terganggu， 那么那一个人就不想要了那个他尽量避免keselamatan terjejas就是 keselesaan terjejas Okey, di sang huraikan satu persoalan terdapat petikan di atas dan satu persoalan lain. Okey, persoalan 你可以找了Okey， 我快快的讲。Masalah disiplin dalam kalangan pelajar， 这里面都是讲 disiplin 的问题，对不对所以这个马上就有分了。OK， 那么接下来seluruhan cerpen ialah tanggungjawab ibu dan bapa terhadap anaknya 这个前面呢我已经跟你讲了，他父母亲非常照顾他，也给他那个jadual untuk rutin harian bahan intensif dan latihan terapi bagi memulihkan pertuturan yang gagal， 所以他父母亲有这样Selain itu impian dan angan-angan yang tidak tersampaikan，OK， 这个也是persoalan， 所以他4分嘛，你可以写3个4个给他啦
最 maximum 写4个了不要写太多。这个你如果故事都懂，我跟你讲，这太轻松了。故事你马来文极好，不需要好的，你写最幼稚的马来文够了 ，OK。好了，但是一定要重读OK， 好了，第4篇完了，那么现在是第5篇啦。我知道很多，对不对？那我觉得非常高兴，我会找到这样的东西因为你一下子可以充实的很多，等于你看平常在学校的做了6、7倍的东西，我刚还没有完，还有很多。OK， 来menyatakan reaksi ibu。OK，Aiman apabila melihat Aiman dirotang oleh bapaknya. Najib melawan memprotes tindakan bapaknya. 当然了 ，OK， 这个是通常是母亲是这样了母亲的用法跟爸爸通常是 tegas， 那么通常是处罚，母亲通常是唠叨就是一直念你，一直念你当然各有各的好OK， suara bantahan ini tidak keluar dari mulutnya。这个可能是我们讲用他的 monolog。OK， teknik monolog 自己那边讲话。OK， 可能是 monolog dalaman， 心里面讲对，在埋怨、抱怨也是可以。Selain itu cerita kemarahan kepada bapaknya hanya bergema dalam satu baris， 这个就是 monolog， 这个是monolog dalaman。好，那么注意看第2。Pada pendapat Anda selain mengenakan hukuman rotan kepada anak-anak, apakah tindakan lain yang lebih sesuai untuk mendidik anak-anak？ 这个大学问了，告诉你，没有老师跟你们谈你们就想不到的。OK， 那么我们先看这个他给我们的答案。Selain mengenakan hukuman, tindakan lain yang lebih sesuai untuk mendidik anak-anak ialah ibu bapa memberikan nasihat dan tunjuk ajar yang betul。OK， 这个是secara lembut yang sekiranya anak mereka melakukan kesalahan。第一个就是memberi nasihat， 那么这里呢，我就给你一个重点，就是bersifat lembut nasihat yang bersifat lembut， 就是温柔的，但是 tegas， 里面带着 tegas， 但是我们不是带着责备的方式，因为10个人 OK 就不喜欢被人家责备 OK。更何况男生的话那个更比较难一点。OK， 这个是一个memberi nasihat dan tunjuk ajar yang betul sekiranya anak melakukan kesalahan. Betul, yang hao. Ibu bapa menjadi suri teladan dan menunjukkan contoh yang baik kepada anak， 这个也是一个方法啦这个但是有一个问题在这里，有时候父母亲他真的是一个给teladan很好，但是孩子他因为就不会去蒙孩呀地，他不管这些，不踩这些，那么就变成没有什么效果了。那么这里面他没有讲到的一个是，就是 sifat kasih sayang。OK， 我给你2个字，赏，奖赏的赏，认识的是赏识教育。你如果用 internet check 一 check 什么叫做赏识教育？赏识不是每次都是奖赏你的 ，no。赏识教育就是在某一个时间的时候认识就是认识所以你有时候要知道，那小孩子在这个情况下，比如说讲骗话，其实讲骗话，在一般上人来讲呢，你可能讲说100%是错误的。那么如果你有去深入去了解的心理的讲骗话是一种每个人都会一种的自然的那个动作。就是为了要 protect 他自己 ，OK 当然不是说老师让你们讲骗话不是这样回事，是说我们说研究告诉你，这个是也是 psychology 的，就是讲骗话他就通常要 melindungi diri sendiri， 所以他才会讲骗话 ，OK，so 现在话讲回来，重点是告诉你 kasih sayang， 要给他有感觉到。prihatin dan kasih sayang， 我们很关心他，然后我们也爱护他，然后告诉他这个东西在什么情况下是不应该做的。OK， 不是说你所做的东西呢，全部都是错还没有讲就是错，再讲就是错，再讲的话是更错的错，那个完全没得讲了，就没有不能有 communication。OK， 那么要去了解，要去didik didik dan asuh seseorang 不是
本来就不是这么容易的啊，而且小孩子们，所以你看你的父母亲也很辛苦啊，不是开玩笑啊。一个孩子一个的态度不一样的，两三个孩子都够，一个都够他头痛的，两三个更糟糕。那么那些比较听话的同学，恭喜你了 ，OK 啊，所以你记得啊，一个重要的字就是放在头脑，就是 kasih sayang dan prihatin。凡是人用这一招，你都不可能被拒绝。你很多，我不敢讲100%我们会成功，就是90多%都是没问题。OK， 哪一个人不喜欢吃软？就是不喜欢人家关心他。OK 啊，去站他立场 bersifat empati。然后你看那个，我们讲这个艾曼，他为什么崩溃？说如果你找出理由的话，你不会杀了他100%，对不对？啊，当然是不对了，崩溃是可能是肯定是不对的，但是我们跟他讲 ，OK 啊，我们可以采取另外一个方式啦，啊，或者是有办法给他跳班嘛，或去校方那边了解啊，去申请啊。你知道你的孩子的那个问题在哪里 ？OK 啊，所以我们讲这么多就是给你充实你。如果有老师教跟没有老师教完全不一样啊，又是这句话啊。好了，那么第三，uraikan satu perwatakan perwatakan Aiman yang terdapat dalam 这个我就不讲了。perwatakan 我就讲什么叫做 watak 跟 perwatakan 你认识一下。watak 就是 sebagai seorang anak，sebagai seorang 那个ibu 什么就是 watak。perwatakan 是他的一举一动的东西，比如说 keberanian gigi 他是怎样呢 kasih sayang 那个叫 perwatakan， 这个是重点，你跟我抓 ，OK。好 ，so 这个完了，那么第5篇完了，那么我们看第6篇，是不是第6篇？哇，是不是太多了，很多了啊？不用紧了啊。OK， apakah penemuan yang diperoleh Aiman semasa berada di angkasa？ OK， 它里面这个是抄出来的。OK， 我们看第2题。Pada pendapat Anda, apakah persediaan yang perlu dilakukan oleh bakal angkasawan sebelum menjelajah angkasa？ OK， 第一个就是当然，我跟你讲，就是latihan physical 肯定一定要了，然后 mental。当然也关系到他的，然后还有一个就是他的pengetahuan 肯定要的 ilmu dan kemahiran 你用这一样来 check， 这里不需要 rohani 这里最需要的是 jasmani 就是然后他的 mentality， 然后他的那个 intellect 关系到 kemahiran dan ilmu 那肯定有了，他没有写3个，所以你还可以写一个就是他的 pengetahuan ilmu pengetahuan keangkasawan， 然后他的 kemahiran menjalani kajian， 这些全部要训练OK 好，所以jelaskan satu pengajaran， 那我不讲了你这个只是看看罢了就可以了，因为等一下我看时间等一下不够讲。OK， 这个第6篇完了，我们看第7篇，看一下。OK， 来这个 OK jelaskan 第一个 perwatakan Aiman terkandung dalam petikan cerpen di atas。OK， perwatakan 还记得什么叫 perwatakan？ 就是它的 ciri-ciri。dia mementingkan amalan gaya hidup yang sehat, dia seorang yang penyabar, 就是像 berani 什么这些啦就是gagap 什么，就他的动作不是他的这个 watak 是再讲一次，他是 sebagai seorang anak, sebagai seorang pelajar, sebagai seorang yang suka berangan-angan 这个是那个 berangan-angan 另外的，只是他的位置是说 anak pelajar 这些OK， 好，我们看第2。pada pendapat Anda, wajarkah Papa Aiman bersikap bengis, kasar dan menghukum Aiman dengan menampar pipinya atas kesalahan itu？ 你看拿出来谈了，对不对？所以你看你latihan做多了，你在什么 aspect 都已经被抓到了。OK， 那么tidak wajar， 为什么tidak wajar？ Aiman sudah meningkat remaja， hukuman sebegini boleh menjatuhkan air mukanya， 这个是不赞成的hukuman segini boleh mendatangkan perasaan marah, benci dan dendam。都有对，他讲的都有对。banyak lagi pendekatan lain， 还记得什么是pendekatan吗？是我教的同学，他一看到pendekatan他就懂了。pendekatan kaedah strategi 3个字一起背来。yang lain sesuai digunakan seperti kaedah pujukan atau motivasi。OK， 这里我稍微跟你 focus 是 pujukan pujukan 我们记得通常我们有用这个字叫做 pujuk rayu。pujuk 是劝你这样，然后又来又这个就是代表 very soft 是比较什么？比较温柔的motivasi 也是给你一个不是泼冷水的，是给你
有精神，给你有那个希望 ，OK， 当然人会成长都是用这个当然也有 case kecualian OK, Bapa Aiman sepatutnya duduk berbincang dan mendengar masalah Aiman sebelum memutuskan sebarang bentuk hukuman. OK， 这个都可以然后如果我把它换掉 ，OK， 注意听我把这个题目换掉。tindakan bapanya sememangnya mengundang那个什么 kebaikan dan keburukan dan nyatakan OK kebaikan dan keburukannya so 你看这里面他只是讲全部是反对吗 so 我如果要你赞成你怎样赞成他爸爸做的这个方式所以你可以说第一因为这个是他的爸爸那个sifat的 lelakian 呢就是大男人主义那么他是menunjukkan ketegasan 这一个重点尤其是男生，爸爸通常是这样的他是没跟你乱念就是 tegas 这个就是爸爸这个是，那么他也是有一个威严给你就是说你改次碰到这个时候，你第一个会想到，你马上会想到。当然，这个不是完全是好的，当然也不可缺乏的东西，对吗 ？OK， 好 ，So 这个是一个他爸爸，那么可能第二个爸爸呢是没有这么多时间跟 kesabaran， 所以呢，他还会这样的东西，所以这个是你赞成的咯 ，OK 不赞成的这边已经很多了所以我希望你达到你的很多知识了 ，OK， 那我看最后了吧，应该是最后了吧。OK， 来 ，mengapakah Aiman berpendapat bahwa dirinya lebih baik berbanding Broca 这边有写了，我不讲了。第二个，我只讲第二个罢了。第二个呢是 OK kelahiran anak istimewa atau anak kurang upaya merupakan satu anugerah Tuhan kepada ibu bapa 你看他这个都persoalan都就问真的是非常好真的是我可以讲给这个赞因为他一篇的设备呢，他什么东西尽量不同地方都可以问你，没有的话，你看你现在问你的话，可能你是稍微答你会罢了。Apakah usaha perlu dilakukan untuk memastikan anak-anak istimewa dapat hidup seperti manusia normal? Jadi, kasih sayang 跑不掉的，对不对？pendidikan， 然后mengajar mereka untuk hidup berdikari。那么这里呢，不要忘记 ，OK 在你头脑里面 JERI 跑不掉的，对不对？一个慢慢如何抵赖。尤其是这个特别的，就是这个不是加不了这个不是说另外一个就是 anugerah，OK istimewa， 可能他这个也是 very istimewa， 因为他跟人家不同，不是istimewa 就kepada cacat 不了不是这样OK， 那么就是说要比较特别关心比较多，不像普通这样 ，OK， 那么要你给他kasih sayang， 你要给到很多，然后第一个就是要。这里面没有写的 kesabaran， 你要anggap 这是Tuhan给你特别的，所以你一定要 kesabaran， 肯定这里没有写到。所以 JERI 的话，你当然要dari segi intelek kemahiran pengetahuan 一定要给他kerohanian 也要给他带领他，那么也帮助到成长在于他的那个什么 emosi， 因为这些人通常会被人家冷落的，因为他与众不同嘛。就尽量帮他有这个perkembangan，当然在吃的方面，在什么的方面要注重，因为他可能要多给他营养什么，这些都可以接受的，没有人敢讲跟你错的，OK so 那么nilai 我不讲了，因为时间等下差不多了 ，OK 我看一下下面还有没有so 好没有了，很想好 ，so 我们可能有7篇还是8篇了，我没有去算。So 你只是做把题目抄起来，答案抄下来，都已经给你了，我会记整个给你了。那么你在做的时候，最少也要花半个小时以上，对不对？然后这个也是代表我们已经上了2节了，我们这边都已经定了整40分钟30多40分钟。So 你在做的时候是差不多也是2节。So 希望会帮助到你了记得。为你自己而读，那么你读了之后，你问一句话罢了。今天我有进步到多少？
如果你很满意啊，你给自己一个赞啦，啊，非常好，我今天啊又更上一层楼了，啊，你看那些从开始跟着老师到现在，我们看我们有1个月出了吧？你看一个礼拜3次的话，最少有10多次的。如果我们没有读的话，没有学的话，你看我们还是学不到东西。OK， 好啊，terima kasih，谢谢各位，但记得要 take care 啊 ，take care 不是在司机睡觉罢了啊，功课要 take care 啊，啊，时间一眨眼半年就过了啊。OK， 好啊，就这样了。OK， 好。